Так, поехали, врубай. O, wyświetliło się. Da. Dobry wieczór wszystkim. Wieczór dobry. My w efirze. U nas продолжается наш совместный украинско-польский проект, где мы ведем разговоры, с беседы с различными интересными людьми из Польши и Украины. И сегодня у нас впервые в эфире польский историк Якуб Червильский, который имеет свой большой блог в Польше, посвященный истории. 256, по-моему, тысяч подписчиков. И которые очень много помогают Украине, волонтерят. Поэтому, в принципе, представляет, так сказать, не только понаслышке, что здесь происходит, и смотрит на ситуацию в Украине не только с позиции теории, но и как практик, который коммуницирует здесь с многими украинцами. И с нами Дмитрий Кадубин, который уже сколько это у нас, уже 4 или 5 эфиров мы вместе проводим, да Вже больше. не Да, рахуємо. уже не Вже рахуємо, да? так. Который, собственно говоря, подал идею этих совместных эфиров, и который активно включился в этот проект и является одним из его драйверов. И за это ему огромное спасибо. Усім доброго вечора, всім добрий вечір, всім відзом медожерцом, то є ченч нашої субкультури. Ми трохи меду, ну, już не багато маємо, но Не, не, трохи маємо. ест, ест мед. А, єст мед, ну, така єст. Бо багато дякуємо Якубові, він мене питав, а це то в описі медожерця, то до чого? Я мовив, ну то наша така субкультура, багато важна część нашого всього, що робимо. Багато дякуємо Якубові, що він згодився з нами порозмовляти. Я так мушу повідомити, писав до Якуба ще перед кілька місяцями, ще до того, як з Юрієм позналіśmy się, але тільки зараз якось згадав Якуб, ну, пов'язав зі своєї сторони. І багато чудово, що робимо зараз то наживо. Для Якуба то є новий формат, але то є чудовий формат, і мусимо розмовляти, як українці і поляці. Теж, Якубе, багато чи дякую, що ти до нас завітавиш, то попрошу оповість о тебе, що хотів би наші віджі українці о тебе знали. Чим ти ще займуєш, як ставиш займуватися тим, для чого є ти власне іритуючим істориком і так далі. Дмитрий, моментик, Дмитрий спросил, значит, нашего гостя Якуба, чем он занимается, что он может о себе рассказать. Короче говоря, какой он пацан по жизни? O, nie wiem. Mamy połączenie? Nie mamy? Działa Mamy, wszystko? tak, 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 oczywiście. Nie, tak, działa, bo się oczywiście, rusza. czekamy, Dobrze. tak. To jakbym mógł zaczynać. Dobry wieczór wszystkim widzom, zarówno w Polsce, jak i Ukrainie. Jest to niespodzianka, na pewno dla moich polskich widzów. Zostałem przez Dmytro Kadubina z kanału Cywilizacja zaproszony do udziału w takiej polsko-ukraińskiej dyskusji. Ten pan o siwych włosach, którego widzieliście, który mógł was zdziwić na moim kanale, że go zobaczyliście, to pan Juri Romanenko, ukraiński bloger, politolog, dziennikarz i też, jak wspomniał, miodożerca, miłośnik miodu, współzałożyciel Ukraińskiego Instytutu Przyszłości i wydawnictwa Chwyla. Zaprosili mnie do rozmowy, ponieważ nie dość, że mamy drugą rocznicę wojny ukraińsko-rosyjskiej, rocznicę samą w sobie ciekawą, bo jest to historia, która na naszych oczach się zadziała, której zarówno ja, jak i wielu naszych widzów po obu stronach granicy było i jest uczestnikami, a jednocześnie jest to też taki asumpt, punkt zwrotny historii, w którym nie pierwszy raz zresztą w dziejach Polski i Ukrainy, no, musimy rozmawiać o tym, co trzeba zrobić dalej, co trzeba wykonać, jak wykonać, ponieważ no, historia
wbrew temu, co mówiono w latach 90., nie zamierza się skończyć. Mimo tego, że oczywistym było, że klasyczna wojna, lądowa inwazja absolutnie jest nieopłacalna, bezsensowna, że to wszystko jest ryzykowne, niebezpieczne, to i tak się stało. I w związku z tym nasza historia się, no, było fajnie, ale się cofnęliśmy o kilkadziesiąt lat w geopolityce, nawet można powiedzieć, że o 100 lat ponad, do pewnego myślenia i metod rodem z XIX wieku, a to oznacza, że tak samo zostaną otwarte i rozdrapane rany, różne problemy. One już zostały, wiadomo, rozdrapane, otwarte w relacjach ukraińsko-rosyjskich. To jest w ogóle temat na osobny film, osobny wykład na temat, jak to wygląda, szczególnie dla Polaków, żeby ich wprowadzić w tę przestrzeń tak zwaną postsowiecką. Ale też... I bardzo dziękujemy Ci, że Ty robisz niesamowite rzeczy w zakresie tego, by do widzów polskich doprowadzać te informacje o tym, co się dzieje w naszej przestrzeni, jak Ty mówisz, podsowiecką, ale ja mówiłbym już konkretnie Ukrainie, konkretnie Rosji, Białorusi i tak dalej. Też chcę, przepraszam, konkretyzować trochę, że nie jest 2 lata od wybuchu wojny, jest już 10 lat od wybuchu wojny, ale jest 2 lata od pełnoskalowej inwazji. Nie warto zapominać, że wojna nie zaczęła się w roku 22. No tak, no Majdan, zajęcie Krymu, walki w Donbasie, które też dobrze pamiętam, też jest to historia, która gdzieś tam osobiście mnie dotyczy, że ten konflikt był pełzający. On eskalował, on się rozwijał, a nawet dziś, kiedy my rozmawiamy o drugiej rocznicy tej pełnoskalowej inwazji, to jeśli się nie mylę, jutro bądź pojutrze w Naddniestrzu, czyli formalnie na terenie Mołdawii, będzie przegłosowywana propozycja wysłania takiego pisma do rosyjskiej Dumy, żeby prezydent Rosji przyjął Naddniestrze w poczet Ruskiej Federacji. Czyli nawet teraz, jak rozmawiamy o tym, co się stało 2 lata temu, to cały czas wracają do nas wydarzenia sprzed 10 lat, 30 lat. A w dzisiejszej rozmowie myślę, że spokojnie cofniemy się nawet i o przedział między 500 a 800 lat w naszej historii. Как историк, Якуб, как историк, вы не видите определенные параллели в том, что Украина сегодня находится, ну скажем так, в стратегическом положении, в котором находилась Польша в 1939 году? Ну, собственно... Это натурально. То есть первая мысль в сам час, как началась война, то была первая мысль, что Украина знаходилась в докладне таким самым положении, але теж с очень важными разницами. Polska w 1939 roku była między dwoma totalitaryzmami. Zaleta obecnego położenia Ukrainy jest taka, że stoi twarzą, licami do zagrożenia, ale kręgosłup, czyli ten spin, on jest, plecy są jednak do względnie bezpiecznego zaplecza, że nie ma ryzyka, że będziecie musieli rozdzielać się na dwa fronty, że jest lądowy korytarz zarówno pomocy humanitarnej, jak i wojskowej, że w momencie wybuchu wojny wasi obywatele mieli gdzie się ewakuować. W 1939 roku ta sytuacja była dużo trudniejsza, aczkolwiek no, dla was, dla Ukrainy w obecnym momencie to geopolityczne położenie na plus, ponieważ jednak za plecami jest Europa, a nie kolejne imperium myślące XIX-wiecznymi kategoriami ziemi, granicy i społeczeństwa w znaczeniu takim narodu Volk, przepraszam, w tym znaczeniu, które Niemcy wykuwali w pierwszej połowie XX wieku. Także są podobieństwa, ale są też bardzo znaczące różnice, na tyle znaczące, że dzięki temu Украина в ogóle dzisiaj jest. Вот интервью Путина, которое он дал Такеру, я не знаю, смотрели вы его или нет, я думаю, смотрели. В нем много... Смотрю, знаем, так, знаем все przemówienia, все те wykłady, jakie там и Владимир Владимирович, и inne их postaci, figury polityczne przedstawiały, no, na przykład cały
wspaniały wywód na temat historii Ukrainy i uzasadnienia istnienia narodu. To tak, to na bieżąco oglądam, znam za każdym razem, tak, jak on coś wyprodukuje. И то есть добро, потому что Путин очень много говорил там о Польше, уделил достаточно много внимания Польше и фактически обвинил Польшу в том, что она фактически заставила Гитлера чуть ли не начать Вторую мировую войну. И очевидно, что в 1939 году Польша оказалась в ситуации, когда Запад, союзники Польши, Британия и Франция проигрывали в темпе Германии и Советскому Союзу, потому что тоталитарные режимы действовали быстро, Блицкриг поставил Польшу очень быстро, значит, в ситуацию поражения. И сегодня мы видим, что Запад он тоже проигрывает в темпе, потому что после первого шока Путина, когда он вдруг понял, что у него не получается спецоперация, вот, он начал переводить экономику на военные рельсы. Сегодня у нас один из наших экономистов, Алексей Кущ, сделал интересный пост, в котором сказал, что Россия на 4-5% увеличила потребление электроэнергии в последние там, 2 месяца и в декабре 100 миллиардов долларов бросила в военно-промышленный комплекс, наращивая производство оружия накануне летнего наступления. И на фоне Европы, которая очень медленно разворачивает свой военно-промышленный комплекс, и Штатов, которые сегодня также не могут определиться, они в конфликте с Китаем, с Россией или не в конфликте, нужно бить хуситов, которые творят все, что они творят сейчас в Краснобуре. Вот стало известно, что перерезали несколько оптиковолоконных кабелей и нарушили связь, значит, с Европой. И таким образом можно говорить о том, что автократии, большие автократии, которые уже не скрывая, фактически координируют свои действия, они выигрывают Запад в темпе. И это для Польши может иметь конкретные последствия, очень серьезные последствия. Потому что в случае, если Украина может потерпит поражение, а этого нельзя исключать, к сожалению, потому что Украина находится в очень опасной ситуации, то все это распространится и на Польшу. В связи с этим у меня такой вопрос, извините за долгую подводку, а насколько в Польше сейчас осознают вообще эту опасность, что война может прийти в Польшу очень быстро, потому что когда я смотрю, как сегодня действуют россияне в информационных сетях Польши, как они работают в Фейсбуке, как они работают в других социальных сетях, в контексте той же самой блокады, которую сейчас польские фермеры, роличники как бы сделали, то я вижу, что Польша очень серьезно проигрывает сейчас информационную борьбу внутри страны, поскольку она столкнулась с теми технологиями, с которыми мы столкнулись еще до 2014 года. Jeśli chodzi o samą kwestię klasycznego zagrożenia, ono jest podnoszone. Na moment obecny klasycznego zagrożenia, że Rosja może zrobić nam taki numer jak wam, czyli prosto wysłać przez granicę czołgi, to jest na dzień dzisiejszy mało realne. Nie są w stanie sobie poradzić z waszymi siłami zbrojnymi, więc przejście do takiego punktu, etapu, żeby mogli sobie poradzić z Zachodem, nawet z samą Polską, nawet jeśli NATO potrzebowałoby miesiąca, dwóch na zorganizowanie się, w dalszym ciągu nie jest to dla nich taka prosta przeprawa, ale realne zagrożenie, które na razie bardzo powoli się przebija, ale się przebija do świadomości polskiej, to jest takie, że Rosja nie musi fizycznie najeżdżać Polski. Powiem więcej, Rosja nie musi fizycznie zajmować całej Ukrainy, żeby doprowadzić do bardzo niebezpiecznej sytuacji. Wystarczy, że doprowadzą Ukrainę do stanu państwa upadłego. Poprzez zajęcie terytorium, poprzez terrorystyczne bombardowania infrastruktury cywilnej, prosto sprawią, żeby kraj stał się dla większości ludzi nieatrakcyjny do życia. Nie chodzi już tylko o uchodźstwo typowo wojenne, ale żeby sprawić, żeby Ukraina sama zapadła się w sobie.
I dla Rosji to nawet będzie dużo atrakcyjniejszy scenariusz, ponieważ wtedy nie będą przekraczać pewnego progu eskalacji, który by spowodował, że Europa sprawi, że zwiększy się produkcja uzbrojenia, że zmieni się struktura produkcji energetycznej, struktura rolnictwa, że zmienią się kwestie importu paliw kopalnych, bo będzie tak to przedstawione, że no Ukraina w jakiejś formie jest, tak samo jak Białoruś. Przecież ona w jakiejś formie jest. Ale wtedy można poprzez wcielenie twarde aneksję Białorusi oraz zrobienie z Ukrainy czegoś w rodzaju Somalii, kraju niestabilnego, kraju targanego wewnętrzną wojną, kraju po prostu upadłego, stworzyć z niego dużo bardziej skuteczne zagrożenie dla Europy. Nie potrzeba czołgów, nie potrzeba rakiet. Oni się już u was przekonali, że to był falstart, że to było za szybko, że są lepsze metody. W Polsce mamy cały czas, mimo tego, że on obecnie jest mało opowiadany, mało podejmowany, ale mamy cały czas tak zwany kryzys uchodźczy. Przez naszą granicę z terytorium Białorusi są wpuszczani, wpychani w naszą przestrzeń imigranci właściwie z całego świata. To jest Irak, Afganistan, Syria, Afryka Północna. To jest bardzo północna. Ważna kwestia, przepraszam, tak. Jakubie, że chodzi nie o Ukraińcach w Polsce, których zarówno jest bardzo dużo, jest tam prawie milion, ale chodzi o ludziach z terytorium Białorusi, z północnej Afryki, Bliskiego Wschodu i tak dalej, z tego regionu. Tak. I nie trzeba wysyłać czołgów. W momencie, w którym udałoby się Rosji zmorzyć Ukrainę, to uzyskują około 1000 kilometrów granicy, przez którą mogą prowadzić działania hybrydowe. Nie muszą eskalować do działań klasycznych. Najpierw mogą wykorzystywać zdesperowanych imigrantów ze świata, na których zresztą reżim zarabia, bo weźmy pod uwagę, że do Mińska nie docierają ludzie, którzy nie mają pieniędzy. Oni muszą mieć pieniądze na samolot, na telefon, na ubrania, na opłacenie przewodnika, muszą mieć kontakty w Europie, a możliwości ściągnięcia, importowania jeszcze bardziej zdesperowanych ludzi, to jest tylko kwestia odpowiedniej operacji logistycznej. W momencie zmienienia Ukrainy w państwo upadłe będą mieć dużo większe możliwości wykorzystywania tych ludzi ze świata, tych desperatów, po prostu jako broni. A też destabilizując samą Ukrainę, mogą stworzyć coś na wzór Kosowa, tylko że bez porównania większe. A samo Kosowo jest dla Europy dość taką odczuwalną pozycją budżetową, wymagającą dużo uwagi, ze względu na to, że każde tworzenie takiego punktu zapalnego, tygla etnicznego, zawsze będzie angażować mnóstwo pieniędzy, mnóstwo czasu. I też jak pokazuje historia, konflikty o podłożu etnicznym, takie właśnie stworzenie, czy to jakiegoś Bantustanu otoczonego przez wrogi kraj, czy właśnie państwa upadłego przy granicy z innymi państwami i podsycanie na bazie tego konfliktów etnicznych, historycznie to są absolutnie rzeczy nie do rozwiązania. To są rzeczy, na których nie jesteśmy w stanie wygrać i nie jesteśmy w stanie właściwie pokojowo w jakiejkolwiek sensownej perspektywie czasowej takiego problemu rozwiązać. Dlatego Europa trochę faktycznie przesypia ten moment, bo potem rozwiązanie tego problemu, gdyby się okazało, że ta produkcja zbrojeniowa i to wsparcie nie nadążyło za rozrostem rosyjskiego przemysłu zbrojeniowego, to tylko doprowadzimy do punktu, gdzie ten problem będzie dużo bardziej trudny i kosztowny do rozwiązania. To jest oczywiście moja prywatna opinia na bazie jakiejś wiedzy, jakichś doświadczeń. Ja po prostu mam bardzo szczerą nadzieję, że mam szczerą nadzieję, że się mylę i że gdzieś tam w innych stolicach europejskich są ludzie dużo mądrzejsi ode mnie, którzy już to rozkminili, opracowali i którzy lepiej ode mnie wiedzą, jak to wygląda, jak sobie z tym poradzić. To jest moja osobista obawa, że
taki scenariusz jest dużo bardziej niebezpieczny niż jakiekolwiek klasyczne zagrożenie militarne. No bo jak już powiedziałem, klasyczne zagrożenie militarne było widać u was. Я то трохи подсумую по-українську, Якубі, якщо можна. Добре. Якуб сказав, що у нас йдеться не стільки про те, щоб росіянам, точніше, йдеться не стільки про те, щоб окупувати Україну, як таку захопити її, зробити там частину Російської імперії, а щоб, можливо, окупувати частину, а на більшій частині України зробити контрольований хаос, ну, для них контрольований Бантустан, там Сомалі якийсь, і використовувати Україну для парамілітарних акцій, умовних там вагнерів і тому подібних, на Польщу в тому числі, і на інші європейські держави, розвивати кризу біженців, як це зараз робиться через Білорусь, коли запускають іракців, сирійців, афганців і так далі, фактично, людей, які використовують себе, ну, як такий живий щит російського і цього лукашенківського режиму, тобто свою біду приносять і діляться з бідою своєю з Польщею і іншими державами. І велика проблема, яку бачить Якуб, що в Польщі розвиток не в Польщі, в цілій Європі, розвиток промисловості озброєнь, військової промисловості йде повільніше, ніж у Росії, попри те, наскільки сильніша, здавалося б, європейська економіка є загалом. І тут маємо відзначити, Якуб не тільки історик, Якуб, може, теж розкажеш про цю свою особливість в біографії, що ти маєш заснував фактично, ну, по нашим українським міркам, частину тероборони. Це стрілецька частина 1031, єдностка Чилецька, ну, помовиш, о тим, як то функціонує. 1031. І працював ж теж в польській групі озброєнь, то є одна з найвеликих фабрик примислу військового не тільки в Польщі, але і в Європі, як я то прочитав. Ну, так. Myślę, że mam jakieś doświadczenie zarówno w kwestii obywatelskich działań na rzecz obrony kraju, czyli tego, z czego u was wyrosła Terra Obrona. W Polsce na bazie tego ruchu społecznego udało się stworzyć Wojska Obrony Terytorialnej. Także doświadczenie z drugiego końca, nie tylko z pola, nie tylko z poziomu okopów i błota, ale także z perspektywy ministerialnego gabinetu czy biura projektowego. To jest bardzo przydatna wiedza, żeby mieć kompleksowe wiedzę i pojęcie o tym, jak działa bezpieczeństwo państwa. To też bardzo intensywnie, uważnie patrzę na to, co dzieje się u was, ze względu na to, że zawsze każdy kraj przygotowuje się do wojny, która była. I nawet to, co choćby dzieje się w samej dziedzinie dronów, teraz w wojnie ukraińsko-rosyjskiej, to jest coś, co było opracowywane teoretycznie, a bardzo szybko ten rozwój przyspieszył. Dotarliśmy do punktu klasycznej wojny okopowej, czyli jakby mentalnie cofnęliśmy się o ponad 100 lat. Bachmut choćby, linie okopów, to jak albo ostatnio Adwijivka, to jak Verdun, jak front zachodni I wojny światowej, czyli nagle daleko idący technologiczny regres, a teraz czekamy, bo na pewno w tej sytuacji prędzej czy później zaczną się pojawiać różne, w cudzysłowie rzecz jasna, fantastyczne technologie mające na celu ten impas przełamać, więc tutaj w całej dziedzinie wojskowej, społecznej, ekonomicznej, stricte technologicznej, doktryny wojskowej. Na Ukrainie w tym momencie dzieje się bardzo dużo, dzieje się po prostu cała historia wojskowości, kolejny bardzo istotny, wielki rozdział. Я коротенько перекладу, що зараз в Україні відбувається, що якби ми готуємось завжди по інерції до війни, яка вже була, а українська війна – це така війна, яка, ну, диктує нам нові правила, до яких ніхто був не готовий. Спочатку мобільна війна перетворюється знов на окопну війну,
як і в Першій світовій там подібно. Тільки спочатку починається гібридна війна. І це то, к чому Польща не готова абсолютно. Я об этом на этом делал особый акцент, потому что из того, что сказал Якуб, я, в общем-то, вижу, что в Польше есть большое липо-либале вообще той ситуации, в которой они находятся, и что война на самом деле у них уже разворачивается, учитывая, как россияне сейчас работают с их социальными сетями, но не только с этим. Вагнеровцы уже на вашей территории, я это знаю абсолютно точно. Они просачивались там через Беларусь или только через Беларусь. В Варшаве идет вербовка молодых поляков, и блин, об этом из Польши пишут как бы там определенные люди, для того, чтобы участвовать в различных акциях протеста, и может оказаться, что, ну, я вот понимаю, как россияне играли в Украине, я вижу, что они подобные механизмы используют для того, чтобы достичь своих задач, И в Польше путем ее внутренней дестабилизации, внутренней раскачки, ну, например, используя каких-либо там людей из конфедерации, подбрасывая деньги, подбрасывая информационную повестку с помощью там своих ботов, управляя информационной повесткой или влияя на информационную повестку, и тем самым создавая в Польше внутренний хаос, поскольку в Польше есть свои внутренние проблемы, которые, ну, они лежат на поверхности, мы все прекрасно их знаем. И вот я думаю, что поляки очень недооценивают то, что сейчас в те игры, в которые играют, умеют очень хорошо играть россияне. И это то, что через что прошла уже Украина. Поэтому вот эта вот ситуация с блокадой, она как раз очень хорошо является для России является очень хорошей ситуацией для вхождения во внутриполитический контекст Польши. И, кстати, сегодня очень интересное событие произошло. На польско-белорусской границе задержали украинского журналиста Ткача, который отслеживал вместе со своим коллегой, как нелегально перевозят там нефтепродукты, и они это фиксировали. И польские спецслужбы были просто в шоке, потому что я не исключаю того, что польские спецслужбы, в общем-то, закрывают глаза на такие процессы. И мы хорошо знаем, что контрабанда, которая идет между Украиной и Польшей, или там существует и между Украиной и Белоруссией, как вот сейчас Ткач показывает, она имеет интересантов, в том числе и с польской стороны. И это те дырки коррупционные, которые Россия использовала в Украине и очень активно использует на сегодняшний момент, и использует точно так же и в Польше. Вы должны это очень хорошо понимать, что россияне сейчас воюют по-другому. Они, используя доктрину Герасимова, как бы доктрину гибридной войны, они, прежде чем нанести классический военный удар, они сначала размягчают тело своей жертвы различного рода спецоперациями, которые создают соответствующий политический, экономический контекст. И вот это вот та угроза, прежде всего, та угроза, с которой Польша не столкнется, она уже с ней столкнулась, она уже находится в этой ситуации. Поверьте нам, как опытным людям, которые наметанным глазом видят очень многие процессы. Дмитро, как бы мог для польских видзов стращить, żeby, bo widzę, tutaj piszą ludzie w komentarzach, tak, tak. Nie każdy rozumie, więc żeby mieli pełny udział w dyskusji. Chwileczkę, bo ja też czytam komentarze. No chodzi o to, że tak, zwłaszcza Rosja funkcjonuje nie tylko, albo wiedzie, prowadzi wojnę nie tylko przez tradycjonalne sposoby prowadzenia wojny naziemnej przede wszystkim, ale też przez sposoby hybrydowe. I to jest to, z czego zaczął Juri. U nas wojna hybrydowa trwała 8 lat. I nadal elementy wojny hybrydowej z wykorzystaniem wewnętrznych sił w Ukrainie, oni trwają. I to samo się dzieje w Polsce, że była historia, jak dziennikarz ukraiński na granicy polsko-białorusińskiej oglądał tam coś, jak nielegalnie dostarczają jakieś paliwa z Białorusi do Polski i Straż Graniczna Polski go zatrzymała. I Juri ma taką wątpliwość albo taką ideę, czy nie chodzi o to, że ta Straż Graniczna była, powiedzmy, jakoś zmówiona z tymi nielegalnymi dostawcami i przez korupcyjne schematy też pracowała
w ekonomicznym tutaj zakresie, ale też przeciwko Polsce. I pytanie go do ciebie jest takie, na ile ty doceniujesz hybrydową siłę Rosji w Polsce, bo zaczynając od kontaktów z Konfederacją i innymi siłami antyukraińskimi, którzy nie są przeciw jakoś tam nawet z Rosją współpracować, może być. I zakończając oczywiście takimi ludźmi, którzy po prostu ciekawią się pieniędzmi za wszelką cenę, to w zakresie korupcji, powiedzmy. Na ile ty oceniujesz ryzyki tego, że Rosja będzie w tym zakresie wykorzystała takie słabe miejsca w Polsce przeciwko Polsce? Nawet nie muszę daleko sięgać. Wystarczy zerknąć w obecnie tutaj pod naszą dyskusją sekcję komentarzy, gdzie Polacy pytają o to, że Ukraińcy stworzyli listę śmierci Polaków do zabicia w związku z blokowaniem zboża na granicy. To jest też pomysł zaimportowany zewnętrznie i to jest właśnie przykład tego, o czym mówisz ty i o czym mówi Juri. Jesteśmy bardzo intensywnie rzeźbieni przez kilka różnych równoległych operacji z zakresu PsyOps, czyli mających wpłynąć na nasze postrzeganie świata. Jesteśmy nieustannie drenowani, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo informacyjne i różne, bardzo różne informacje są wrzucane, testowane w przestrzeni, jak na przykład to, że wy macie listę śmierci, albo też słyszałem niedawno, że podobno chcecie nam odebrać Mazowsze. Nie wiem, jak byście mieli to zrobić technicznie, ale to jest właśnie ten mechanizm, rozumiecie? Czyli wrzucimy bardzo dużo rzeczy, jedne będą bardzo głupie, ale inne będą prawdopodobne. Tak, i to jest głupota. Tak, i one automatycznie, ale przez to, że jedna jest głupsza, a druga jest trochę mniej głupia, to pewne się wydają prawdopodobne. I wtedy spór, choćby obecny spór z blokadą granicy, spór o handel zbożem, który nawiasem mówiąc było od samego momentu wybuchu wojny, wiadomo, że doprowadzi do trudnej sytuacji i zarówno dla ukraińskiego rolnictwa, które nie będzie mogło sprzedać produktów, i dla europejskiego rolnictwa, które zalane ukraińskimi płodami rolnymi po prostu przestanie istnieć w znaczeniu biznesowym, to przez 2 lata ja nie zauważyłem ani po jednej, ani po drugiej stronie granicy jakiegoś dalekosiężnego myślenia, żeby to zneutralizować. Za to, jeśli chodzi o Moskwę i Petersburg, to zdecydowanie w przeciwieństwie do klasycznej wojny lądowej, wojna informacyjna i takie operacje specjalne na opinii publicznej, no tu wykazali gigantyczny kunszt. Naprawdę tutaj chylę przed nimi kapelusza. Rosja potrafi na bardzo szeroką skalę działać. Mają tutaj bardzo dobre plany. Plany to jest też przewaga autorytaryzmów nad demokracjami, że oni będą go realizować 20 lat, 30. Długa kraje wola, demokratyczne mają perspektywę wyborów, 4 lata, 5 lat i nie zastosują takich metod, jakie oni mogą zastosować. Także będzie to realizowane. Też boleję nad tym, bo uważam, że w Polsce nie jest wystarczająco to zagrożenie doceniane. Była wydana taka książka pod tytułem Trolle Putina autorstwa Jessica Aro. To jest pani pochodząca z Finlandii, która parę lat temu wykryła bardzo głębokie związki właśnie wspomnianych partii politycznych, influencerów, osób opłacanych celowo przez Kreml właśnie po to, żeby szerzyć jakąś dezinformację, mieć jakąś agendę w Finlandii. I w momencie, kiedy ona to wyciągnęła, ona została zakulisowo przez rosyjskie służby zniszczona. Zmuszona do wyjazdu za granicę, do ukrywania się, ponieważ właśnie naruszyła ten delikatny układ, a to było tak, jakbyście wyrwali drzewo z korzeniami. Widzicie tylko górę, a w momencie wyrywania całego korzenia z pniem okazało się, że to jest niewyobrażalnie rozbudowane, dobrze przygotowane, a bardzo często korzystające jeszcze z padgatowki, jaka była realizowana w czasach Związku Radzieckiego. Że niektóre operacje i kontakty to było 30 parę, 40 lat
temu, czyli realizowane w bardzo długiej perspektywie. I tutaj niestety uważam, pytanie, że... jeśli można, Jakubie, bo to jest temat bardzo ciekawy. My tutaj w Ukrainie, i my to znamy, zdajemy sobie sprawę. Ja przepraszam, ja potem wytłumaczę krótko. Ja nie jestem tak za dużo tłumacz, tylko tłumaczymy to, co no, bardzo ważne, takie momenty. Sam sens. Tak. Sam sens rezumujemy, ale nam chodzi też o to, by uczyliśmy się języków jeden innego na słuch, i to nie jest jak najskładniejsze. A pytanie takie, jak ty uważasz i oceniasz, na ile w Polsce teraz, Rzeczpospolitej Polsce demokratycznej od tyle lat, zawsze jeszcze zostaje infiltrowana agentura Federacji Rosyjskiej, jaka była infiltrowana jeszcze w czasach Polskiej Republiki Ludowej, PRL-u? Bo u nas w Ukrainie, my wiemy to bardzo... No nie ma co ukrywać, że w Ukrainie bardzo dużo agentów Rosji wszelkiego wymiaru, wszelkich typów i tak dalej. A jak to oceniasz w Polsce, może w procentowym takim, bo ty już wiesz Ukrainę ze środku mniej więcej, w porównywaniu z Ukrainą, na ile mniej w Polsce jest takiej agentury i na ile silna ona jest? Polska jako kraj, który nie był republiką Grażdańskiego Sojuza, jest to dużo mniejsza skala ze względu na to, że polskie służby, tak zwana służba bezpieczeństwa, czyli no w waszym języku służba bezpieki, nie miała, znaczy miała bardzo rozbudowaną agenturę, ale w momencie zmiany ustroju doły, osoby, grupy nawet, pojedyncze, jakby odpadły z palety możliwości. Rosja miała swoje działania agenturalne na terytorium PRL, czyli Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, ponieważ Rosja nie ufała swoim sojusznikom i każdego infiltrowała. Polaków, Węgrów, Niemców z NRD, czyli Deutsche Demokratische Republik, więc w każdym tym kraju starali się tworzyć własną agenturę, która była jakby rosyjską agenturą wewnątrz systemu bezpieczeństwa danego kraju. I mają takie możliwości na pewno i mieli takie kontakty, przy czym w przeciwieństwie do Ukrainy w Polsce musieli zdecydowanie lepiej, dokładniej wybierać. W byłej Ukraińskiej Republice Białoruskiej i tak dalej mają większe możliwości, bo mają dostępy do swoich archiw, do dawnych swoich oficerów prowadzących. Mają po prostu dużo większe możliwości, żeby dojść nawet do bardzo niskiego poziomu, typu, nie wiem, wójta gminy, czyli tak jakby no, takiego rejonu, gdzie jest tam jakieś małe miasteczko, kilka wiosek, do jakiejś pojedynczej cerkwi. Mają dużo większe możliwości zejścia bardzo nisko, co było bardzo widać w 22 roku, w dniu inwazji. W Polsce to musiała być dużo lepiej zaplanowana operacja, celując w ludzi, którzy będą politykami, którzy będą bardzo wysoko, na przykład w hierarchii kościelnej, w ludzi, którzy będą w określonych miejscach w biznesie, po to, żeby móc do nich za te 10, 20, 30 lat czasem nawet dotrzeć. Więc skala zjawiska jest dużo mniejsza niż u was, ale to w ogóle nie znaczy, że to jest mniej niebezpieczne zjawisko. Po prostu brak ilości. W dawnym obszarze Paktu Warszawskiego muszą nadrabiać jakością ludzi, których zwerbowali i z których pomocy korzystają. Także ilościowo mniej, ale jakościowo wcale nie jest gorzej. Зрозумів, коротенько по-українськи, тобто безумовно, Якоб, оцінює, що значно менше, бо була безумовно в радянські часи інфільтрація всередину спецслужб Польщі, Східної Німеччини, Угорщини, Чехословаччини і так далі, колишніх Варшавського блоку держав, інфільтрація безпосередньо агентів КДБ. Ну, знаменитий досить Владимир Путін, який був таким агентом у Дрездені, в Східній Німеччині. Але більшість з них все ж таки, ну, за ці 30 років так чи інакше або поїхала,
І так чи інакше, ну, таких інтенсивних можливостей не було, як в Україні, де сама КДБ, власне, себе інфільтрувала, а не була там всередині іншої спецслужби. І навряд чи би так багато було зроблено таких агентів, в принципі, в силу об'єктивних обставин, але ті, які зроблені, вони є достатньо ефективними, бо вони в найвищих там ланках церкві, католицької, так розумію, мається на увазі, бізнесу, якихось польських теж служб, в тому числі збройних, і тому, власне, вони теж є небезпечними. Я хотів би зараз... Смотри, тут ще один є бобелт. Здесь був цікавий бобелт. Там був коментар у Якуба. Кшишто Босяк, налище миротворець, вимога то вияснення. То можу повідати за сторону інтернетового миротворець нема жадного впливу. І, ну, то є глупство. То є інформаційна операція. И нет никакого смысла, в принципе, вообще заморачиваться, думать, что если кто-то может оказаться ластролицем миротворца, что это имеет какие-то последствия. У нас очень многие украинские политики, там, очень известные, они попали на эту стролицу. Поэтому это просто тоже еще один такой пример, вот как используется... Ну, используется вот такая вот мифология для того, чтобы качать ситуацию. И я там читаю, что на странице у Якуба в комментариях, что польские фермеры вышли на протест не потому, что там они с россиялами связаны, а потому что у них реальные проблемы, там банкротство и так далее, и так далее. Мы это прекрасно знаем, что там есть реальное содержание. И точно так же, как Майдан имел под собой реальную социальную основу в 2013-2014 году, второй Майдан, когда происходил, то люди вышли на протест, потому что были недовольны режимом Януковича. Но парадокс заключается в том, что Майдан раскачивали, запускали, это об этом уже можно говорить абсолютно, ну, как бы прозрачно, я об этом говорю с 2014 года, что Россия являлась бенефициаром Майдана. Она играла на противоречиях украинских олигархов. У нас есть была такая группа Левочкина, Фирташа, газовики, то есть которые занимались газовым бизнесом, и которых Янукович начал ущемлять. И они начали играть на раскачку ситуации, используя свой медийный ресурс, свои медиа, свои политические инструменты. Вот. И россияне на самом деле операцию по аннексии Крыма они начали весной 2013 года, как бы там, и начали разворачивать это организационно на протяжении всего 2013 года. Например, военная группировка, которая использовалась во время аннексии Крыма, начала разворачиваться в сентябре 2013 года. То есть они начали делать много организационных ходов задолго до того, как произошли основные события. И я говорю именно об этом, что используя реальные мотивации тех же самых фермеров, вот, они играют на раскачку внутриполитической ситуации в Польше, потому что мы хорошо и прекрасно знаем, какие противоречия там между ПИС и платформой обывательской, или там коалиция обывательская, как она сегодня там называется, там, да. И они очень умело играют на этих противоречиях, как будто подбрасывая как бы информационный ресурс. Причем люди могут об этом даже не знать. Например, они так использовали наших националистов, там, да, где масса, ну, есть неплохих людей, хороших людей, как бы патриотов Украины, можно сказать. Но их использовали в темную, потому что... Когда ты можешь манипулировать, эффективно манипулировать, разыгрывать леловесть и противоречия внутри страны, то ты достигаешь своих целей, в конце концов, если ты долго и системно выстраиваешь такую политику. И вот наша аудитория, я внимательно смотрю, что пишет польская аудитория, что пишет украинская аудитория. Наша аудитория пишет, что поляки не осознают глубину проблемы, что... Они думают, что вот там есть НАТО, есть оружие, там, и в принципе вот эта вот ситуация стабильности, она будет продолжаться бесконечно долго, но это может в одномоментно разрушиться и прийти к коллапсу, способности польского государства управлять вот такими, влиять на такие сложные информационные и
другие операции, которые производит Россия внутри страны, внутри собой Польши. Поскольку Польша, россияне используют сейчас для инфильтрации в Польшу не только какие-то старые КГБшные связи, я думаю, что там с этим все понятно, но используют поток беженцев, который идет из Украины, в том числе из восточных территорий, с того же самого Донбасса. Используют белорусов, которые бегут от режима Лукашенко. Там, да? Вот. Используют, в принципе, граждан бывшего Советского Союза и самих европейцев, потому что в самой Германии то же самое, например, мы видим, насколько много немцев, они живут в такой постсоветской мифологии относительно собой России. И вот это является очень серьезной опасностью для Польши. И мы просто, опять-таки, как люди, которые очень хорошо разбираются в информационных войнах, мы просто указываем на то, что вот эта проблема, она уже внутри вас, потому что я вижу, как они работают у вас в Фейсбуке, как они работают у вас в социальных сетях. И очень много из того, что подается, в том числе и в Украину, и, к сожалению, в Украине очень многие не понимают этого. Нам приходится здесь удерживать и стараться удержать от чрезмерной экзальтации от того, что происходит сейчас на украино-польской границе. Потому что мы уже допустили в своей истории 350 лет назад ситуацию, когда наши эмоции захлестнули нас настолько, что в результате Речь Посполитая перестала существовать, когда мы были в одном государстве. Вот. И сейчас были должны на нашем глупстве, да, позволить, я имею в виду и в Польше, и в Украине, позволить русским сыграть в свою партию, которая всегда приводила к тому, что на противоречиях между Украиной и Польшей усилилась Россия и немцы, и Германия. Поэтому важно вот это очень хорошо понимать. Так, я коротко зрезумую то, о чем мовив Юрій, що очевидно, ми в Україні з нами, то, що ще діє в Україні, що маємо теж агентури російську в Україні, і не тільки агентури російську, але теж попросту корупція, і надзвичайно корупція. Я багато запрашам польських відзов, хто вже розуміє, по-російську, по-українську, Юрій Ченчово мовить по-російську, Ченчово по-українську, то у нас є нормальне, ми єстечме отварте, і ми хочемо теж розшежити те пшещення, не тільки двухязичне, але чехязичне, зараз з польським зробить. І оце ході, тут в тим студіо багато дуже мовлено о корупції українській. Не добираємо слов, які, то от себе, то не от Юрі, то от що мовимо Юрі, але своїми словами. Ми не добираємо слов за багато якихось мівощових о Зеленським, о жонді українським і так далі. Тут я питаю, для чого жонд український є такий в руге Польсі? А для чого жонд український є такий в руге Україні? Припрошу, панство. Ну, ми можемо о тим отварто мовити. І теж єстешми заскочені тим стопнем. Очевидно, především, коли то був протест ще перевозників, там я мені більше розумів, і є на каналі «Цивілізація» вивід з перевозником Крижанкевичем і вивід з нашим експертом, духовним отцем, як Юрій мовив, Петром Кульпо, для чого протестують перевозниці, що та еколейка і інші речі, дякую яким жонд український і олігархи українські, především агрохолдингові, які především в спосіб феодальний використовують рольників українських, především нічим біде рольнику українському, не польському. Але зараз призвичайно ще спродавач те збоже за не багато дуже пінєнзи і теж польським рольникам шкодить, але польські рольниці, ну, мають це як і це повідять. З єдної сторони, ми то розуміємо. З іншої сторони, очевидно, що ходжі о то, що гдєсь там лінії сон прикронцони, що гдєсь там провокативні діяють не тільки самі рольниці, а їх використовують. То, о чому мовив Юрій, як то було на Майдані. Що ми спіраємо Майдан, розуміємо Майдан, дуже з нас були на Майдані, але знали ж ми, що щось там не багато доброго ще діявало.
i na rękę nie narodu ukraińskiemu, a właśnie wrogom Ukrainy, przede wszystkim z Rosji. I o tym też na kanale u Jurija Romanenki jest dużo wywiadów. Przede wszystkim zapraszam do obejrzenia wywiadu z Iwanem Makarem. Zrobiliśmy 3 części. Też wspólnie, to jest po ukraińsku, kto rozumie po ukraińsku, to jak najbardziej zapraszam, u mnie na kanale bardzo łatwo znajdziecie, u Jurija też. I nam chodzi o to, by jak najadekwatniejsze rozmawiać jeden z innym, tak? Rozumieć, słyszeć, z Ukrainy słyszeć Polaków, z Polski słyszeć Ukraińców i bez emocji i bez też oddzielać prawdziwe rzeczy, które są problemami między naszymi krajami, od tego, jak wykorzystują to Rosjanie. To o tym, co powiedział Jurij, a teraz Jakubie, to do ciebie słowo. Można? Właśnie tak. Chciałbym się odnieść do dwóch kwestii, które widzę, że moi polscy widzowie podejmują w komentarzach. Mam kanał o historii, więc siłą rzeczy naturalne jest, że są pytania o polsko-ukraińską historię. Ponadto zwróciłem uwagę na różne teksty, częściowo są to obawy zasadne, częściowo jest to agenda rosyjska mówiąca o tym, że ratowanie, podtrzymywanie Ukrainy to jest bez sensu, bo to dużo kosztuje. No i znacie na pewno z przestrzeni informacyjnej tej teksty, że wy Ukraińcy to jesteście niewdzięczni, a w ogóle to się nie opłaca, a to nie jest nasza sprawa. To jest taka pewna bańka informacyjna, którą dobrze znam. Chciałbym więc skorzystać z tej okazji i dwa tematy nakreślić. Pierwszy, jeśli chodzi o nasze realne problemy, z mojego podwórka jako historyka, to będzie oczywiście kwestia rozliczenia naszej trudnej historii. Jak pracujecie w internecie i piszecie i kierujecie słowa do Polaków, to tak samo jak w tym czasie, co najmniej kilkadziesiąt razy przeczytacie słowo Wołyń w odniesieniu do rzezi wołyńskiej. Jak będziecie rozmawiać o ukraińskiej historycznej polityce, na pewno usłyszycie o Banderze. I jak będziemy rozmawiać o naszym miejscu w Europie, Polski i Ukrainy, to spotkacie się ze zdaniami takimi, że no, jedno niepotrzebne albo drugie niepotrzebne, z takimi skrajnie nacjonalistycznymi poglądami. Dlatego chciałbym, żeby dobrze wybrzmiało, że przynajmniej z tego obszaru, którym ja się zajmuję, no bo nie handluję zbożem, nie jestem prezydentem, nie jestem ministrem obrony narodowej, więc jak sami państwo rozumieją, nie mam aż tak dużego wpływu na rzeczywistość, ale przynajmniej w tym obszarze historycznym uważam, że ważnym jest, żeby Polacy i Ukraińcy zrozumieli wzajemnie swą historię i wyciągnęli wreszcie z tego jakieś wnioski, doprowadzić to do jakiegoś konsensusu, który będzie zakładał wzajemny szacunek, ponieważ z mojego polskiego punktu widzenia absolutnie, jak chce się zdenerwować polskiego rozmówcę, to wystarczy się podszyć pod Ukraińca albo znaleźć Ukraińca, który za parę groszy napisze w internecie wszystko, co tylko chcecie, i poruszyć właśnie kwestię choćby wspomnianej rzezi wołyńskiej, gdzieś tam zacząć jątrzyć, wybielać. Polacy są narodem rozmiłowanym w historii. Mamy chyba największy w Europie procent wydawanych rokrocznie książek historycznych. Jest to nawet Dmytro, jak rozmawialiśmy niedawno, zwrócił na to uwagę, że w polskiej księgarni połowa księgarni zarzucona książkami historycznymi, że to w skali Europy jest, no pokazuje pewien fenomen, że my bardzo się tym interesujemy i co też jest oczywiste, nas jest łatwo na tym polu sprowokować, zdenerwować. Tym bardziej, że są różni ludzie podejmują różne działania. I tak samo widzę, że polscy widzowie mnie pytają o takiego pewnego ukraińskiego polityka, który ostatnio w internecie pisał, że trzeba wysadzić w powietrze i zaorać cmentarz Orląt Lwowskich we Lwowie. Polacy nie wiedzą, że to jest niszowy polityk z bardzo niszowej partii, która z tego co kojarzę nigdy w ukraińskiej Wierchownej Radzie nie miała nawet reprezentacji.
że to jest taki polityk, który jest specjalistą od gadania głupot, ale jest ten przekaz i bardzo łatwo... Wiesz, jak teraz, wiesz, nie pamiętam nazwiska, ale jest, on jest też rodzimowiercą, czyli że pogańska wiara, powrót do korzeni. Jest taki barwny polityk, ja teraz jego nazwisko zapomniałem, ale jest kolega na czacie, też Dmytro, zresztą mam nadzieję, że jak Dmytro, jak to słyszysz, to napisz, bo rozmawialiśmy o tym facecie, to będzie podkład. Korczyński. Tak. On jest poganym. On naprzeciw mówi o jakiejś takiej militarnej chrześcijańskiej cerkwi, kościole nowoczesnym jakimś. To bardzo bardzo szczególna osobowość, powiedzmy. Ja mam wspólnych znajomych. Może nawet jakoś personalnie go zapytam. To nie oznacza, szanowni widzowie, że ja w żadny sposób nie podzielam tej opinii, że to jest idiotyzm, oczywiście, ale może być, że jakoś zapytam tego człowieka, dlaczego może on tak mówił. Może też być tak, też trzeba pamiętać. Это маргинальная повестка, в принципе, ну, чтобы вы понимали, да? Tak. Ale to jest narzędzie wojny informacyjnej, historia. Historia jest wykorzystana przez naszych wrogów jako narzędzie. I wystarczy teraz wykorzystać takiego człowieka, wypuścić w polską infosferę informacje o tym, że jest polsko-ukraiński konflikt o historię i przynajmniej w polskim internecie już jest z górki. Już się dzieje tak, że dyskusja jest już w ogóle nie do prowadzenia, nie do kontrolowania. Trzeba poczekać, aż się wszyscy zmęczą. Jest jak taka werbalna bijatyka. Dlatego pierwsze ważne, co uważam, to jest doprowadzenie do porządku polsko-ukraińskich kwestii historycznych. Bo nawet wracając do tego po polskiej stronie ważnego Wołynia, kwestii rzezi wołyńskiej, Давай я скажу. Смотри, для абсолютного большинства украинцев проблема Волыни вообще не стоит. В каком плане? Потому что они просто лели злают. И я, например, искренне ли поливаю, почему Украина не даст возможность провести эксгумацию. И я вот на протяжении последних лет об этом последовательно говорю, что для Украины вообще ничего не стоит, чтобы Польша провела эксгумацию, похоронили этих несчастных поляков, там, сделали мемориал, там все остальное, и закрыли этот вопрос раз и навсегда. Потому что на самом деле мы сегодня, Украина и Польша, находятся в такой ситуации, когда не исторические проблемы являются для нас проблемой. Для нас проблемой является Россия, которая ведет наступление на Запад и которая пытается вновь вернуться на позиции, они четко их окреслили, кажучи украинскую мову, 1997 року, как это было озвучено и Путиным, и Лавровым в 2021 году. И в начале 2022 года в Женеве, когда зам Лаврова об этом говорил. Вот. И они хотят провести реванш, вот и все. И, собственно говоря, все вот эти вот исторические проблемы, которые там извлекаются из каких-то гробов, в Украине и в Польше, они ими подогреваются активно для того, чтобы поляки и украинцы, вместо того, чтобы решать насущные проблемы, там кто-то писал, что украинцы думают по поводу польских фермеров? Я, например, защищаю польских фермеров в Украине в том плане, что я считаю, что есть объективная причина, по которой польские фермеры бастуют. И не нам учить польских фермеров, как жить. Вот. Есть проблема наших агрохолдингов, есть проблема коррупции. Вот. И есть взаимозависимость Польши и Украины. Потому что, да, Украина больше зависит от Польши, которая сегодня является логистическим хабом. Но если Украина рухнет, то Польша будет тратить просто огромные ресурсы. И самое главное, Польша не готова в военном плане, я знаю это абсолютно точно, Польша в военном плане не готова воевать с Россией. У нее очень многих вещей, несмотря на то, что она готовится на протяжении последних двух лет, но она просто к многим вещам не готова. Потеряна культура войны там, да. Вот, в польском обществе эта социология очень хорошо показывает, только 15% готовы воевать. Я думаю, что если бы, не дай бог, это произойдет с Польшей, то вовлечение, конечно же, будет большим, но вы должны понять, что это,
Это момент истины, когда ты оказываешься в такой ситуации, и на твою голову начинают сыпаться ракеты, и тогда все проблемы польского рольництва, они просто уйдут на задний план, потому что у вас будет стоять вопрос, как и что спасать. И будете вы за Вислой, как бы там, или восточнее Вислы, это вопрос настолько, ну, если рухнет Украина, как бы там, да, потому что не будет стоять вопрос, пойдет Россия или не пойдет вперед, она пойдет, 100% она пойдет. И поэтому это сегодня... Это часу просто. Да, это вопрос времени. И поэтому наше выживание напрямую, как бы, детерминирует то, что будет происходить с вами, потому что если Украина пойдет, Польша вернется в стратегическое состояние 1939 года, она из государства, которое находится, если ли в центре Европы, то, ну, ближе к центру, она опять превратится в кресы, как бы, в европейские кресы, в пограничное европейское. Mm-hmm. Да? А Украина с ее ресурсами и с ее возможностями, она окажется внутри России, и Польша и Европа будут иметь уже, как бы, с объединенным ресурсом Украины и России. То, что Бзжинский говорил в свое время в большой шахматной доске, и абсолютно правильно говорил, что Российская империя не может существовать, она не может существовать без Украины. Украина была, как бы... Правда. И точно так же, как Польша, вот как империя, как империя, которая на самом деле... Польша почти стала империей. И Польша перестала таковой быть в тот момент, когда потеряла Украину, потому что Украина давала Польше стратегическую глубину, она давала огромные ресурсы, и она давала огромный милитарный ресурс, потому что украинцы очень хорошо воюют и умеют это делать. И поэтому мы не должны повторить ошибки 17 века. И сейчас, если Украина и Польша правильно не сыграют свою игру, у нас должна быть общая игра, потому что когда мы играем вместе, у нас открываются те возможности, которых у нас есть, когда мы по отдельности играем. Вот. И поэтому сейчас нужно отложить в сторону все эти исторические проблемы, которым, я уверен, и в Польше, и в Украине, я откровенно говорю, большинству наплевать вообще на вот эти вот, на Бандеру, как бы там, не на Бандеру, на вот все, что, как бы, периодически отравляет этот дискурс украино-польских отношений. Вот. Нужно решить проблему нашей, безопасности, экономической устойчивости в условиях глобального кризиса, который развивается, набирает обороты. Вот. Проблем, связанных с кризисом внутри Евросоюза, потому что Евросоюз втягивается, мы это очень четко видим, как он втягивается во все больше и больше кризис. И нужно будет решить вопрос, какая миссия Восточной Европы внутри Европейского Союза, с Украиной, включая Украину, там, да? Вот. Какую роль мы бы могли играть? Например, Украина, Польша и Румыния, та же самая, Словакия, могли бы создать аграрный союз, как такой нефтяной ОПЕК, да? Аналог ОПЕК в сфере аграрной. Да? И поставили бы, например, задачу выкинуть с европейского рынка Россию, которая продает для сегодняшнего момента в Европу свое рольництво, как бы, да, продукцию своего рольництва, сельскохозяйственную. И тогда бы у нас появился общий интерес играть не только внутри Евросоюза, но играть на мировом рынке. Украина, Польша, Румыния, которые производят много агропродукции. Вот. Согласовывать цены, согласовывать позиции. Украина могла бы делиться, украинские агрохолдинги могли бы делиться частью прибыли, как бы там, да, с поляками. Поляки использовали свои инструменты продвижения на внешних рынках. И тогда бы у нас была общая цель, и мы бы их защищали. Так, я, може, трохи зрозумію, чи так, ти мов, а właśnie, лепей. То есть, так, то jest на поziomie економічним. To jest oczywiste, to jest zrozumiałe. I powiem więcej, to co Juri mówi o potencjale tego obszaru, o tego, że zauważcie państwo z historii, Rosja jest imperium tylko jeśli ma w swych granicach ukraiński spichlerz. I w drugą stronę, Polska Jagiellońska, która była polskim imperium, też była imperium wtedy, kiedy miała wschód, kresy w swojej strefie ekonomicznej, w swoich granicach. To zawsze był klucz do potęgi w tym obszarze Europy, w tym obszarze świata. I tak, z jednej strony to, co mówi Juri, to zawsze było oczywiste, że historia historią, ale my możemy teraz zrobić to, to i to, żeby było dobrze, żeby zrobić coś wielkiego. I od 500 lat rozbijamy się
o tą działkę, którą ja się zajmuję. O historię, o emocje, o jakieś takie pojęcia humanistyczne, abstrakcyjne, które poniekąd zakrywają kwestie ekonomiczne i strategiczne. Dlatego ja rozumiem to, co mówisz, rozumiem sens tego, z wieloma rzeczami się zgadzam, tylko jako ja, jako historyk, skupiam się na tej części historycznej, na tym, na czym się po prostu znam, jak tutaj możemy pracować, żeby usunąć, zredukować, rozwiązać, naprawić te tematy historyczne, które teraz są wykorzystywane jako tematy zastępcze, że zamiast rozmawiać na przykład o tym, jak zrobić, żeby ukraińskie zboże tranzytem docierało do polskich portów, żeby polskie porty zarabiały na przerzucaniu ukraińskiego zboża w świat, skoro Morze Czarne jest obecnie zamknięte, przyblokowane, że zamiast rozmawiać o tym, jak rozwijać linie kolejowe, normalizować standard torów, włączać Ukrainę w europejską gospodarkę na rozsądnych warunkach, tak żeby polscy rolnicy nie musieli protestować, a podkreślę, było 2 lata, żeby wypracować jakieś rozwiązanie. Ten problem się nie zaczął 2 miesiące temu czy 3. A ja się zajmuję ciągle tym i nawet to było widać na czacie. Polacy nie pytają o kwestie ekonomiczne, Polacy pytają o historię. I powiedziałeś bardzo ważną rzecz, która tutaj widzę na razie do rozmówców się nie przebiła, że ekshumacje nic nie kosztują. A to jest właśnie kolejny taki temat zastępczy, dla nas Polaków ważny, dlatego jest świetnym tematem zastępczym w geopolityce, że nie możemy pewnych kwestii historycznych zakończyć związanych z właśnie ekshumacją, pochowaniem ofiar, z zamknięciem tego rozdziału historycznego, bo gdyby tych problemów historycznych między nami nie było, to myślę, że w tym momencie ta wojna by zupełnie inaczej wyglądała, bo bez tych zaszłości, bez tych paru rzeczy, które można wykorzystywać bardzo wygodnie do podjudzania Polaków przeciw Ukraińcom, na przykład to, że siedzą na socjalu, nic nie robią. Ponad 70% uchodźców ukraińskich w Polsce podjęło pracę. To oznacza, że praktycznie prawie wszyscy zdolni do pracy, do jakiejś pracy poszli. W Niemczech to jest tylko około 30%. To jest ogromna różnica. Więc i to można chodzi powiedzieć, też że o język tak, wspólny i podobny, tak, że dla Ukraińców nie ma problemu języku tak na poważne, tak, w Polsce, tak, jak w innych krajach. Tak, oni wchodzą na nasz rynek i to jest kwestia ekonomiczna, którą ja bym chciał być w takiej pozycji typu, nie wiem, że jestem jakimś ministrem i rozmawiamy, jak stworzyć synergiczne rozwiązania dla ukraińskiego i polskiego biznesu. A że jestem historykiem, to ciągle zajmuję się i ciągle patrzę na to, że mnóstwo o tym powiedziano. Tu nawet pokażę dla moich polskich widzów, nie wiem, czy jest w języku ukraińskim przekład. Zbiór prac o ukraińskiej perspektywie Jerzego Giedroycia i środowiska paryskiej kultury. Giedroyć, tak, a Ukraina. I się okazuje, że te wszystkie historyczne dyskusje, nawet już po Wołyńskiej rzezi, czyli tym takim kulminacyjnym punkcie historycznych relacji polsko-ukraińskich, tym najczarniejszym punkcie, i tak na świeżo 10, 20, 30 lat po tej tragedii byli ludzie, którzy myśleli o tym, jak wyzwolić Polskę i wyzwolić Ukrainę, bo tylko połączone potencjały Polski, Ukrainy, Białorusi i krajów bałtyckich, czyli Prybałtyki, dają nam prawie 100 milionów obywateli, olbrzymią powierzchnię terytorialną, połączenie z 2 akwenami morskimi i daje nam po prostu taki Eurazji potencjał, że jesteśmy bezpieczni, po prostu i razem jesteśmy bezpieczni. Co się dzieje od 500 lat w historii? Jesteśmy poróżnieni o religię, o prawa, o narodowość, o kulturę. Efekt jest taki, że od czasów Bohdana Chmielnickiego Polska walczy z Ukrainą, Ukraina buntuje się przeciw Polsce, wyrzynamy się wzajemnej walce. Efekt jest tego od 500 lat niezmienny. Wygrywała na tym Szwecja, wygrywała Turcja, wygrywały Prusy, wygrywały Austro-Węgry, do dziś wygrywa na tym Rosja. I mimo tego, że już wielu ludzi nad tym pracowało, wielu ludzi o tym myślało, z tego co z wami też rozmawiałem wcześniej, was poznałem, wy to doskonale rozumiecie.
A i tak dochodzimy do takiego punktu, że dobre projekty, dobre pomysły, tak samo ukraińskie, jak i polskie, nie tylko w sferze historycznej, ale w każdej sferze, nagle są torpedowane, są niszczone, ponieważ ta ostatnia potęga, której bardzo zależy na tym, żebyśmy się nigdy nie dogadali, czyli Rosja, doskonale rozumie, że wtedy dla niej to jest, dla rosyjskiej imperii to jest koniec historii. Właśnie z tego prostego powodu, że ona się już nie zwróci w stronę Azji, w stronę Chin, bo tam jest inne imperium, a ma zablokowaną drogę na zachód, do Europy, w tym XIX-wiecznym, bardzo agresywnym terytorialnym myśleniu. I nawet dzisiaj widzę, że jest forsowana ta narracja, nierozumna narracja o zostawieniu Ukrainy samej sobie. A jest ona dlatego nierozumna, nie dlatego, że nie wiem, że ja lubię Ukrainę czy Ukraińców i tak dalej. To nie ma znaczenia, czy ja was kocham, czy was nienawidzę. Tylko to jest bardzo prosta matematyka. To, co powiedziałem wcześniej w naszej rozmowie. Upada Ukraina, zostaje, i też co Juri mówił, łącząc nasze obie wypowiedzi. Upada Ukraina, z jej kawałka jest robione takie bardzo duże Kosowo skrzyżowane z Somalią, z niego sączy się przestępczość, przemyt, nie wiem, narkotyków, przemyt ludzi, wszystko to, co będzie podmywało system bezpieczeństwa Unii Europejskiej i Polski przede wszystkim, a potencjał ekonomiczny Ukrainy zostanie wykorzystany do wzmocnienia imperium, ba, sami Ukraińcy zostaną, co już się działo w historii wiele razy, zostaną ubrani w rosyjskie mundury i przysłani do nas. To nie jest, że za 5 lat, za 10, to może nawet 50 lat trwać. A nie poszczególnie w rosyjskich system. Mundurach nawet. To w takim somalijskim scenariuszu mogą w różnych mundurach wystąpiwać. Tak, ale chodzi o na przykład przecież to, co w Polsce jest poważną obawą. To, co też powiedział Juri, że historia OUN, historia UPA, historia Wołynia, to nie jest historia całej Ukrainy. Ja to znam, że to jest historia, to jest znana Łuck, Równe, Lwów, Tarnopol. Tamta historia jest znana, bo tam operowali. A w Polsce, w polskiej mentalności jest po tamtych czasach zaszczepiony swojego rodzaju strach przed banderyzmem. Ponieważ tamte walki, to jak Ukraina zmogła wtedy Polaków na Kresach, zostawiło bardzo mocną rysę psychologiczną. I to jest, dlaczego jest nienawiść? Nienawiść się bierze ze strachu. Jest strach przed banderyzmem, a przecież inwestowanie w tego typu rzeczy nie jest w interesie Ukrainy, kiedy mamy od dekad najlepszą sytuację do tego, żeby wrócić do zupełnie innego projektu. Ja sobie pozwoliłem przygotować... Znacie pewno, bo nawet gdzieś u was widziałem, mieliśmy taki projekt, wiele razy próbowaliśmy z Polski, Białorusi i Ukrainy zmontować coś razem, co umożliwi nam zapewnienie bezpieczeństwa militarnego i ekonomicznego. A zamiast tego, poprzez działania zewnętrzne, ciągle babrzemy się w takich działaniach, które na nas tylko koniec końców sprowadzają zagrożenie. Ale niestety, ja jestem historykiem, a może na szczęście, i moją jakąś ambicją jest znalezienie porozumienia polsko-ukraińskiego właśnie w obszarze naszej historii. A jednocześnie wiem z polskiej perspektywy, że gdyby udało się mi tutaj doprowadzić, jakby nasze narody tutaj się pojednały, żebyśmy tu nie mieli, tak jak nie mamy, mimo dużo większych problemów historycznych z Niemcami, dużo większych ofiar, jakbyśmy mieli tutaj wreszcie zneutralizowane te zagrożenia historyczne, to ja myślę, że kwestią czasu, tylko czasu i ciężkiej pracy byłoby zrobienie tego, o czym mówił Juri, tych wszystkich projektów dających nam bezpieczeństwo ekonomiczne i nie byłoby wtedy kwestii problemów takich czy innych protestów, tylko byłaby kwestia tego, że się dogadaliśmy i razem robilibyśmy pieniądze. A w tym momencie i Polska, i Ukraina jest ich pozbawiana. Jakub, одна ремарка. Поляки должны, дорогие наши братья поляки, вы должны понять одну вещь, что в Польше должен быть страх не перед бандеризмом, а перед путинизмом, потому что Украина не собирается вас завоевывать, это совершенно очевидно. А путинизм
И расизм во всех его проявлениях, как бы там, в любых его проявлениях, он ставит задачу завоевания Польши в том числе. И ставит задачу экспансии, потому что и суть их как бы вообще существования заключается в экспансии. Вот. Они ради этого могут жертвовать каким угодно количеством людей, забывать там, обеспечивать их экономически и так далее, и так далее, и так далее. Вот. И поэтому концентрация на проблеме Балдеры в нынешних условиях, это, ну, это смерти подобно. Это просто это глупство. В нашей стране, в Украине есть проблема, связанная с тем, что ну, как бы, мифология вокруг Балдеры зашла далеко в том плане, что отвлекает тоже внутреннее внимание украинцев от решения реальных проблем. И точно так же это должно быть и в Польше. Потому что, ну, мы, если Польша, украинцы, если придут в Польшу, разве что как беженцы, там, да, в худшем случае, придет еще 10 миллионов украинцев там, или 20 миллионов, ну, если Украина вдруг проиграет, не дай бог. Я думаю, что она не проиграет, но Украина может еще потерять какую-то часть территории. Вот. Но в целом я думаю, что Украина устоит. Но катастрофа украинская, она вот приведет к тому, что еще больше украинцев может оказаться в Польше. Поэтому Польша должна опасаться ли какого-то там Бандера, который встал у своего гроба, этот несчастный Бандера уже там 250 раз перевернулся, как бы там, да, не знаю, вместе с Шухевичем там и с кем-то еще, как бы там, да. Вот. А по поводу того, что рядом в Калининграде находится, как бы там, да, в Беларуси. Вот. И что они готовят у себя в России для того, чтобы свои сумасшедшие безумные планы осуществить относительно Центральной и Восточной Европы, или только Украины. Так, так, але пошли, слава ремарку, если того... можно. Мы с тобой мовили якось, Якубе, я думаю, что можем это публично поведеть, что нестете не есть та эксхумация така уж бесплатна. І нестети, то є теж питання так направде безпосередніх коштів. Вже німці, ктуже приїжджають і ексгумують солдатів вермахту, вони плацять за то. А з польської сторони нестети такого нема, але очевидно, і то є то, за що я, як українець, єстем дуже застудзоний, не жить беронць уж того, що було тиле десятків лет тому. Що ще діє зараз? Że korupcja i taka bardzo prymitywna, no bardzo świetnie polskie słowo bydło od ludzi, którzy myślą o pieniądzach w tej kwestii, to jest prawdziwe bydło, niezależne od narodowości. Bydło przeklęte. Bydło przeklęte, tak. Absolutnie. Niestety mamy bardzo dużo. Niestety, kiedy mówiłem z polskimi przewoźnikami, oni mnie mówią, no wy w Ukrainie znacie, co jest cło ukraińskie. To jest policja ukraińska i tak dalej, i tak dalej. Tak, niestety znamy. I to jest wielki problem, który my, Ukraińcy, ja musimy rozwiązać. Jeśli nie rozwiążemy, nie mamy perspektywy. Czy ze strony Rosji, czy z jakiejś innej, czy po prostu zewnątrz. W najlepszym przypadku jest los Ameryki Południowej i to nie to, co chcemy. A my oczywiście musimy przede wszystkim powalczyć korupcję, która jest przykrywana czasami tym banderyzmem, tym nieprawdziwym banderyzmem, a po prostu banderyzmem nagranym, dlatego by odciągnąć, jak Juri bardzo świetnie powiedział, ludzi od prawdziwych problemów. Jeśli wy, Polacy, drodzy moi, przyjeżdżicie do Kijowa, Jakub był w Kijowie, to możecie zobaczyć, że to miasto jest całkiem wyniszczone. І винищено не через Путіна і не через почистки, а винищено через, припрошую, мера або президента міста з відбитою головою, пана Кличка Віталія. Нестети, я не вибирав того мера і в жодному випадку не проголосував би. І для того, би люди не так дуже відділи, що ще діє в Києві, ми маємо зараз проспект Степана Бандери в Києві.
gdy nawet było tam głosowanie w tym rejonie, gdzie jest ten prospekt, że ludzie byli przeciw tego, ale tak czy inaczej Rada Miejska to uchwaliła tą decyzję. I nie dlatego, że Kliczko jest banderowcem, czy nacjonalistem, czy w ogóle coś by powiedział o życiu Bandery i historycznej roli UPA. To jest szyrba. Polacy, my jesteśmy, osobiście, my, ja i Jurij, myślę, mnie też wspiera w tym, my rozumiemy dumę Polaków z historii i rozumiemy, że to pytanie po prostu godności, tak, honoru, jakie nie może być zapomnięte za żadne pieniądze. I to ja osobiście jak najbardziej szanuję. I dlatego my tutaj zbieramy się, by prowadzić dialog nie od imienia tej skorupcjonowanej, wykurwianej władzy, jaką mamy, na poziomie i lokalnym, i miejskim, i państwowym niestety, i tak dalej zawsze jeszcze, a jako społeczeństwo obywatelskie. My wierzymy, że za niekoliko lat to albo zmieni się w Ukrainie i w Ukrainie przyjdą do władzy ludzie, którzy myślą o perspektywie, o strategii i też o historii, o metahistorii, o tym, co było i tym, co zostanie na podstawie tego, co już było. Tak? Tak. I z innej strony, i my w naszych rękach to jest. To ja w takim momencie, może trochę epicznym, poproszę wszystkich naszych widzów subskrybować na nasze kanały, wrzucić lajka dla translacji, jaka odbywa się na kanale u Jakuba, irytującego historyka, u Jurija, na dwóch kanałach Jurija, Romanenko i Romanenko Shorts, i potem będzie na moim kanale Cywilizacja też udostępniona trochę później, bo z technicznych powodów nie możemy więc jak trzy kanały zrobić. My teraz tu mówimy i my tworzymy te nowe sensy, te nowe przyjacielstwo Ukrainy i Polski, nie mniej, nie więcej. Ja wierzę, że ten format, który rozpoczęliśmy trochę więcej jak miesiąc temu, że on jest formatem rewolucyjnym i że osiągniemy tych celów, które przed sobą stawimy teraz. Też mam taką nadzieję, sprawa jest wielka, ale sama ta rozmowa, gdzie rozmawiamy już prawie 2 godziny, ledwo liznęliśmy kilka istotnych dla naszej rzeczywistości wątków, a już widzę też po moich widzach, że nawet takie proste wzajemne zrozumienie się, zrozumienie, że Ukraińcy rozumieją, czemu Polacy mają takiego hopla na punkcie historii, czemu ona dla nas jest ważna, i w drugą stronę, że Polacy rozumieją, dlaczego Ukraińcy na przykład mają taki, a nie inny stosunek, dlaczego oni nie wchodzą w takie burzliwe dyskusje, że nie ma tak, żeby te nasze wspólne polsko-ukraińskie części historii były absolutnie wspólne dla całej Ukrainy, bo to nie jest między Lwowem a Donbasem możliwe, żeby na takiej przestrzeni geograficznej każdy człowiek miał takie same myśli, takie same doświadczenia, a co za tym idzie, taką samą historię. A celem tego jest zwrócenie się ponownie ku sobie, żeby tak jak Jurij mówił o naszej ekonomii i bezpieczeństwie, w tym jest nasza jedyna szansa. Bo też są tu ludzie, co krytykują. Ja to też staram się przeanalizować w historii. To, co powiem teraz, będzie brutalne i będzie strasznie głupie, ale to jest po to, żeby tę głupotę uwypuklić. Możemy się dalej nie lubić. Możemy sobie dalej wypominać, kto komu kiedy zrobił większą krzywdę. Oczywiście, powiem więcej, możemy nawet się o to mordować. Robiliśmy to przez ostatnie stulecia. Efekt był żaden. Żaden z tego prostego powodu, że nasze oba narody są podobnej wielkości, podobnej kultury, podobnie wyglądamy nawet, więc to jest podobnie taki, rozmawiamy. Tak, to jest braterski spór, w wyniku którego jest zawsze fluktuacja ludności między jedną a drugą grupą i żadna strona nie ma takiej przewagi, żeby ani my was nie spolonizujemy, ani wy nas przemocą nie wyrzucicie. Nas, i teraz zauważcie, w którym momencie skończył się bezpośredni konflikt etniczny polsko-ukraiński. Nie w momencie tego, że Polacy represjonowali Ukraińców przed II wojną światową, a Ukraińcy zrobili akcję antypolską na Wołyniu. Nie.
koniec końców to, co miało znaczenie, to była wola Stalina, w którego imieniu Armia Czerwona przemocą ustanowiła granicę na Bugu. Nam tą granicę w momencie, kiedy oba kraje były wykrwawione, narzuciło imperium. Czyli tak jak mówi stare polskie przysłowie, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. A przy okazji, walcząc, Jakubie, tak, można bardzo małą remarkę. Stalin namalował tą granicę, zrobili wtedy te akcje Wisła w jedną stronę, tam innych Polaków też zabrali w Polskę. I to było brutalne, ale tak naprawdę Stalin tym w pewnym sensie nam pomógł, że nie mamy teraz takiego problemu, jak mamy z Rosjanami z jednej strony, a z innej nawet z Węgrami, gdy są terytorie multietniczne i tam pozostają te konflikty. Że teraz w dziś nie mamy żadnych problemów terytorialnych, tak naprawdę terytorialnych, między Ukrainą a Polską i możemy, jak zdecydujemy się, wspólnie budować od morza do morza, od jednego morza do dwóch mórz, Azowskiego i Czarnego, wspólny przestrzeń onowionej Rzeczpospolitej, jakiej herby pokazywałeś. Tak, zrobiłem tę naszywkę na początku wojny. Zrobiłem jeszcze naszywkę z powstania, dużo starszą, z powstania listopadowego, z napisem w dwóch językach: w imię Boga, za wolność naszą i waszą. To było hasło skierowane do narodów Imperium Rosyjskiego, które zostały przysłane do Polski w latach 30. XIX wieku, żeby tłumić nasze powstanie, gdzie my narodom Rosji tłumaczyliśmy: nie przeciw wam, a przeciw tyranii, przeciw carowi. I też nasza obecna sytuacja, co nie było intencją Stalina i mam nadzieję, że zgnije do ostatniej kości, nie było jego intencją, ale faktycznie niechcący uporządkował te sprawy. Rosja wzięła tym sposobem winę na siebie za tą nieludzką operację po obu stronach Bugu, a jednocześnie gwarantem naszej rozmowy, tego, że możemy rozmawiać, jest niepodległość. Tak samo niepodległość Polski, jak i niepodległość Ukrainy. Że musimy rozmawiać jako równi i ponoszący każdy za swoją część równą odpowiedzialność. I dzięki temu teraz mamy wyjątkową historyczną chwilę, gdzie w trakcie tej wojny możemy rozmawiać jak równy z równym, na równych zasadach, podzielić się odpowiedzialnością, realizować projekty. I to jest nasza niesamowita historyczna szansa, bo dzięki temu mamy też możliwość uniknięcia tych konfliktów, bo kto chce mieszkać w Polsce, mieszka i pracuje w Polsce, ale jak mu ta Polska nie podoba się, nie musi, jest niepodległa Ukraina, jest Unia Europejska, jest dużo innych krajów. Piękne jest to, że wreszcie nie musimy się o to zabijać. Bardzo duży czynnik został historyczny, bardzo toksyczny, wyeliminowany. I teraz możemy przejść do rozmawiania właśnie o projektach ekonomicznych, o projektach też kulturowych, w wyniku których z jednej strony każdy ma swoją tożsamość, swój język, swoją kulturę, swoją wiarę, tą swoją unikatowość, wyjątkowość, ale jednocześnie w tych sprawach, które decydują o naszej przyszłości, czyli już wspomnianej wielokrotnie ekonomii, wojskowości, tworzeniu państwa prawa, tutaj wreszcie nie ma żadnego problemu, żadnej kolizji, żadnej przeszkody formalnej, która by uniemożliwiała ten marsz Ukrainy na zachód z jednej strony, a z drugiej strony powrót Polski na wschód. Tutaj dużym, jedynym takim faktycznie realnym, bardzo upierdliwym problemem, jaki widzę i którego z całego serca nienawidzę, jest właśnie wspomniana ukraińska korupcja. Wielokrotnie doświadczyłem, wiem jak to wygląda. Niektórzy Ukraińcy nie lubią, jak się o tym mówi, bo na zasadzie, że że lepiej o tym nie mówić, ale ja uważam, że nie, o tym trzeba mówić. Absolutnie bo, prawo, tak, bo po co? Ja powiem to Polakom, wszystkim naszym widzom i polskim i ukraińskim, po co Jakub jak najbardziej ma prawo mówić o ukraińskiej korupcji, nawet po ukraińsku to pomówię, bo do Ukraińców. Czemu Jakub mówić pro ukraińską korupcję absolutnie prawdziwo? Bo on od samego początku вибуху повномасштабної війни дуже багато допомоги відправив і за свої кошти, і збирав кошти на каналі в Україну. І кілька разів його... Юр, а у нас матюкатись можна в ефірі?
Не може. Кілька разів його, вибачте, наїбали у нас в Україні і відправили цю допомогу хрін зна куди. І Якуб став сам брати автівки, сідати за кермо і їхати не просто до України, а на лінію фронту в Харківську область, в Херсонську область і багато куди. І Якуб прекрасно знає, ми з ним про це говорили, що якщо він до самого передка не довезе, там, де вже падають бомби, міни і так далі, і тоді і снаряди, і дрони тепер вже і FPV, то її хтось собі забере, і не факт, що вона добереться до самого українського солдата на передовій. Тому у Якуба 1000% право говорити про українську корупцію. Якубе? Tak, tak, i to jest bardzo ważne, bo jak można mówić, a to jest dla Ukrainy bardzo ważny, zwrotny punkt, nie tylko militarnie, ale kulturowo, to jest koniec mitu o ruskim bracie, to jest koniec strefy postsowieckiej, to jest koniec wspólnej historii z ruskim imperium. Więc dla Ukrainy to jest ten moment, kiedy na naszych oczach wykuwa się kolejny istotny element ukraińskiej tożsamości. I dlatego bardzo ważnym jest, żeby Ukraińcy jako obywatele, jako zwykli mali ludzie, bo tych złodziei nie wyłapiemy, ich jest za dużo, ale muszą zwykli Ukraińcy zrozumieć, że to jest moment, kiedy każdy podnosi odpowiedzialność za swój naród, za swoją przyszłość. I jeśli mogę tak powiedzieć, chociaż to będzie no trochę takie nadużycie z mojej strony, ja jestem świadom tego, ale mam nadzieję, że to po prostu zadziała. To teraz od Ukraińców zależy, czy patriotyzmu i pracy na rzecz Ukrainy będą uczyć się sami, czy będzie ich uczył Polak wożący rzeczy, pomoc humanitarną na linię frontu, czy będzie ich uczył tego Amerykanin walczący w Legionie Międzynarodowym, czy będzie tego ich uczył, bo też takiego poznałem, niemiecki lekarz, który dokłada swoje pieniądze, żeby pomagać, żeby pracować, czy będą Ukraińcy sami walczyć o swój patriotyzm, o kształt swojego narodu. A przepraszam, czy, a w końcu może no, Putin nauczyć, jeśli nie nauczą się ni sami, Putin, tak, ni od Polaków, albo Ukraińców i Niemców. Tak, dlatego to jest ważne, że mówię o korupcji, bo może to trochę waszymi widzami wstrząśnie, że możecie powiedzieć komuś, że no, są Polacy, nie ja jeden, ja to jestem tam najmniejszy trybik w tej maszynie, bo ja znam co najmniej kilkanaście osób, dużo bardziej zaangażowanych, bo ryzykujących życiem. Tu teraz, jak my rozmawiamy, oni tam ryzykują życiem. Żeby nie było tak, że Polak obcy przyjeżdża, stara się, pomaga, a na miejscu się dowiaduje, że a nie warto, a po co, a nie opłaca się, albo co gorzej, spotyka się z uchodźcem, który jest przesiedlony ze wschodu kraju pod Łuck i złapany na pisaniu kredą, sprejem po murach Putin spasaj, Putin ratuj, Putin zbaw. W nawiązaniu, bo to pierwszy raz u was widziałem, teraz niedawno, niestety u nas na protestach też znalazł się idiota, który prosił Putina, na szczęście tylko jeden i mam nadzieję, że na jednym się skończy, który prosi Putina o pomoc. A tak jak powiedziałeś, Putin nas nauczy szybko. Przecież my, Polacy, Katyń, Sybir, Branka, dużo jest w języku polskim rusycyzmów, które my bardzo boleśnie znamy. Ukraińcy? Hołodomor. Jedno słowo, naprawdę, czy trzeba to przerabiać 5., 10., 20. raz, żeby zrozumieć, że naród musi wykształcić swoją tożsamość, swój kręgosłup, żebyśmy mogli rozmawiać jak równy z równym, żebyśmy mogli nie wzajemnie się zabijać, tylko wreszcie zacząć coś po 500 latach budować. Bo tak jak mówiłem, i to Rosja wie doskonale, w momencie, w którym zaczniemy budować, no oni już z nami te problemy historycznie mieli, że w XVII wieku do Moskwy no dotarliśmy poniekąd razem. Tak. Potem jeszcze się ta sztuczka udała Napoleonowi, który też z udziałem i Polaków, i innych narodów, bardzo międzynarodowej koalicji, też sobie poradził, więc te dwa przypadki pokazują, a wcześniej mongolska horda w średniowieczu, od wschodu biorąca księstwo. Że to jest po prostu siła, której oni się obawiają, będą się obawiać, będą prowokacje.
Będzie szczucie Polaków na Ukraińców, Ukraińców na Polaków, będzie granie na sentymentach, będzie, i to też widać bardzo w tym XIX-wiecznym rosyjskim sposobie myślenia, jątrzenie na tle narodowym, ale to nasz obowiązek, tych, którzy tego teraz słuchają i którzy się z tym zgadzają, jest robienie rzeczy dobrych, robienie rzeczy pozytywnych, z jednej strony pomaganie, bo tak jak już powiedzieliśmy, to upadek Ukrainy będzie upadkiem, kryzysem ogólnoeuropejskim, a nawet światowym. Pomaganie sobie i też nie czekanie na to takie targowanie się, albo my zrobimy to, to wtedy dopiero jak wy zrobicie tamto. Nie, po prostu oddolnie jako ludzie robienie dobrych rzeczy we wszystkich wspomnianych w dzisiejszej rozmowie obszarach, po to, żeby ten dialog się odbył, żebyśmy nie czekali, aż za niego zrobią nam politycy za nas, bo mieli na to 30 ponad lat i woleli się naparzać albo właśnie o historię, albo o cła, albo o inne rzeczy. My musimy to zrobić sami. To bardzo świetny pomysł, Jakubie. Ja myślę, że my już będziemy wkrótce kończyć nasz ten przepiękny odcinek. Ja widzę, że twoi widzowie są jak najbardziej zainteresowani i to jest dla ciebie na kanale też rewolucyjnie, bo to taka pierwsza, bynajmniej na tym kanale, pierwsze nagranie na żywo. Ja myślę, że będziemy kontynuować taki format. Ja chciałbym postawić takie pytanie, może Jurij mnie też dopewni, za ci 2 lata, tak, od 24 lutego 2022 roku, przepraszam, moje numery po polsku jeszcze są nie najlepsze, tak? Czego my, Polacy i Ukraińcy, nauczyliśmy się w naszej wspólnej drodze? Teraz nie mówimy o tym, co się dzieje między Ukrainą i Rosją, oczywiście, w globalnym wszystkim zakresie. I czego, no, prezydent Duda w Radzie Najwyższej Ukrainy powiedział jakoś, że już nie ma granicy między Ukrainą a Polską 2 lata temu, albo 1,5 lata temu. Teraz ona jak najbardziej jest. Jak myślisz, czy przesunęliśmy na nowy poziom stosunków, relacji między Ukrainą a Polską? Bo w marcu 2022 roku ja takie uczucie miałem, kiedy Polacy odemknęli dla Ukraińców nie tylko co samo państwo, ale odemknęli drzwi proste ludzi, tak? I jak ty myślisz, na ile my przesunęliśmy się w tym zakresie, na ile jeszcze musimy przesunąć się, jakie mamy perspektywy? Ну і Юрій може чимось допевні. Будемо вже закінчувати, тому що у нас комендантський час, не забуваємо. Надвигається. Остався час до комендантського часу, і ще їхати нашому как бы, Роме, їхати і все остальне. Так, то я попрошу коротко твоє здання. Przede wszystkim myślę, że to, czego posmakowaliśmy jako oba narody wtedy, w lutym 22 roku, to była siła. Wielka siła, olbrzymia siła. Rosyjska propaganda, rosyjska stawka, czyli sztab generalny, rosyjscy politycy, oni w ogóle nie uwzględnili tego, że Polska tak bardzo stanie za Ukrainą. Nie w znaczeniu państwa, bo państwo pierwsze 2, nawet 3 tygodnie wahało się. Widać było pewne wahanie, czy to się politycznie opłaci, a może Ukraina zaraz padnie, a może naród polski zareaguje negatywnie na tą pomoc właśnie z tych wspomnianych powodów, jakichś tam zaszłości historycznych czy bieżących konfliktów, a nagle się okazało, że dla mnie to, co się działo wtedy, ja bym to porównał do ryku lwa, że Polska pokazała, że jest w nas ten duch tych wszystkich wieków historii, kiedy Polska była wielka, i kiedy Polska w Europie coś znaczyła, a także najpiękniejsze tradycje, polskie tradycje, właśnie takie prometejskie, nawet bym powiedział romantyczne, chociaż ja romantyzmu polskiego nie lubię, nie poważam, ale w pozytywnym znaczeniu, w znaczeniu chcieć to móc, byleby to nie było zwykłe chcieństwo, pokazane, że Polska potrafi, że Polska może, że Polska ma siłę, a Ukraina w tym samym czasie pokazała to, co też znamy z polskiej historii, że na wschodzie są te właśnie stanice, są te zamki,
przy których stoją na koniach kozacy i oni nie pozwalają, żeby ta barbaria ze wschodu się tutaj przedarła. Czyli było widać tak, jakbyśmy się, dla mnie to było, jakbyśmy się cofnęli do Polski Jagiellońskiej. Do tego właśnie momentu w historii, kiedy ta siła powoduje, że ten mur jest dla wroga praktycznie nieprzenikniony. Ale tak jak zauważyłeś, to był marzec 22 roku, to była chwila. To jest cały czas atakowane, to jest cały czas przez wielu ludzi podmywane. Jest w bardzo głębokim interesie naszych wrogów, żeby to zniszczyć, żebyśmy o tym zapomnieli. Dlatego to się zdarzyło, to nas przybliżyło do siebie, to nam pokazało, że razem potrafimy robić rzeczy gigantyczne. Ale jak nie będziemy ciągle nad tym pracować i tego pielęgnować, to znów to stracimy. Mieliśmy taki moment na przykład w 1920 roku, gdy rok wcześniej wzajemnie ze sobą walczyliśmy, się mordowaliśmy, a potem razem poszliśmy odbijać z rąk bolszewików Kijów i się okazało, że bolszewicy są zbyt słabi, muszą ściągać armię z innych frontów, że muszą główne siły rzucić przeciw Polsce i Ukrainie, bo inaczej nie poradzą sobie. To są momenty historyczne, przypadki, kiedy razem możemy wszystko. I właśnie to jest ten duch tego lutego 2022 roku, którego, żeby nie zapomnieć, trzeba cały czas działać na to, żeby ciągle robić rzeczy wielkie, żebyśmy się dalej do siebie zbliżali, bo to jest proces. I to jest proces, który będzie, jeśli się uda, jeśli będzie kontynuowany, to on będzie trwał, mam nadzieję, i będzie potrzebny długo po mojej śmierci, twojej śmierci, po tym jak Juriego już nie będzie, nikogo z nas nie będzie, będą dzieci, będą wnuki, a to jest proces, który trzeba, żeby on był skuteczny, jego trzeba cały czas utrzymywać. Ale tak, wtedy wybuch wojny był niesamowity. Był niesamowity, że udało się to tak zrobić. Ja bardzo dziękuję Jakubie, tak. Bardzo dziękuję, że przyłączyłeś się do nas. Wszystkim widzom ze strony Jakuba, ze strony Jurija, z mojej strony cywilizacji, no ono będzie nieco później. Zapraszam wszystkich subskrybować kanał Jakuba oczywiście, kanał Jurija Romanenki, Romanenko Shorts, tam u Jakuba w opisie też widzicie ten kanał, mój kanał Cywilizacja. Усім дуже дякую. Ну, на переклад, напевно, вже сильно часу да. Та й нема, та й все і так зрозуміло. Мені здається, що це був дуже цікавий ефір, і ну, він такий був наглядний і дає розуміння того, що які ідеологеми є у Польщі, які є в Україні, які, і саме головне, які є шляхи порозуміння, які би нам потрібно пройти ще для того, щоб Україна і Польща були сильними і не подлежними панствами. Дуже дякую. Дуже дякую всім. То... Я теж вам дякую. Так, до відзення. І мам, надію, що у нас буде ще один ефір, і ми зможемо обговорити широке коло питань. Ну, мені сподобалось, пан Якуб, ви на висоті. І дуже добрий баланс фактів і емоцій, до речі. Так. Що завжди добре. Так, також дякую за розмову. Тішуся, що могłem показати польським відзом, що Україна – то не є моноліт. В Україні є різні люди о різних поглядах, о різних помислах на прийшлость. І що є з ким розмовляти. І що варто розмовляти. І треба розмовляти, бо так як вже повідомили, або ще догадаємо, no, albo będzie krucho. Także cieszę się, że są ludzie tam w Kijowie i nie tylko, i że tak samo, żeby byli ludzie w Warszawie, którzy to rozumieją. Tak. Dziękuję wszystkim wam za rozmowę, a widzom obu kanałów w obu krajach i nie tylko za poświęcony czas na wysłuchanie nas. Oczywiście będzie to zapisane, będzie udostępnione. Będę prosił jeszcze o pomoc, żeby też dla widzów w obu krajach jakieś potem ewentualnie były napisy z nakładki w YouTubie, żeby każdy mógł zapoznać się i mam nadzieję też, że jeszcze kiedyś porozmawiamy. Tak. Oczywiście. To bardzo dziękuję, dużo dziękuję. Wideo podajcie, kiedy komu będzie zручно. Podpisujcie się na nasze kanały i wszystkim bażaję przyjemnego, tichego i mirnego wieczora. Do widzenia. Pa. Dobranoc. Dobranoc. Spokojnej nocy przede wszystkim. Nawzajem.